Kalau kita nengok anak kita dibakar di dunia ini, nangis sudah. Apakah kita hari ini ada nangis ketika anak kita dibakar di akhirat? Tak ada, sekarang belum nampak. Tetapi suatu saat nanti akan nampak. Kapan kita nampak? Di dunia ini sudah nampak. Apabila satu anak kita meninggalkan solat, dia tak solat, selama dia ini sudah balik dia tak solat, tak kita perintahkan dia solat, maka dia ini menjadi bahan bakarnya neraka. Hai ayah bunda, sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa tekan tombol loncengnya, ceng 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 ceng. Nahmadu wa nusalli ala rasul karim amma ba'du. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Faqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Aidan kullu nafsin za'iqatul maut. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'atin fi sabilillah khairun minad dunya wa ma fiha. Wala man alifal masjida alifallah. Sadaqallahu azim, sadaqallahu rasul karim. Alhamdulillah, dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang di mana Allah Subhanahu wa taala setiap hari, setiap saat dan keadaan masih memberi kita nikmat. Dari nikmat yang nampak sampai nikmat yang tidak nampak. Dari nikmat yang kecil sampai nikmat yang besar. Daripada nikmat yang kita rasakan sampai yang nikmat yang tidak kita rasakan. Hari ini muliakan Allah SWT. Setiap apa yang ada pada diri kita ini adalah nikmat daripada Allah SWT. Pemberian daripada Allah SWT. Mata, kaki, telinga, mulut, tangan, semua apa yang ada pada diri kita ini adalah pemberian daripada Allah SWT. Hadirin muliakan Allah SWT. Dan Allah SWT salah satu zat Maha Pencipta, Maha memberi rezeki, Maha menghidupkan, dan Maha menyembuhkan. Semua apa yang terjadi di muka bumi ini, siang dan malam, panas, dingin, hujan, segala macam terjadinya angin, ini datang pada Allah SWT. Ada yang muliakan Allah SWT. Dan Allah SWT setiap dan keadaan, setiap saat dan keadaan mengetahui apa yang kita buat di dunia ini. Yang nampak maupun tidak nampak, yang terucap maupun yang terbesit di dalam hati, tersirat maupun tersurat. Allah SWT mengetahui keadaan di muka bumi ini pun Allah SWT yang mengatur. Kadang-kadang panas, kadang-kadang hujan. Ya kan? Setiap Allah SWT menurunkan, ya kan, musim-musim di muka bumi ini seperti hujan. Ini ada kebaikan di sisi Allah SWT, walaupun tidak ada kebaikan kepada diri kita. Dan begitu juga panas Allah turunkan. Turunnya panas di muka bumi ini, terjadinya panas di muka bumi ini ada kebaikan kepada Allah SWT. Walaupun para makhluknya tidak sudah terima dengan panasnya, hujan, segala macam. Di dalam sesuatu yang Allah turunkan di muka bumi ini ada hikmahnya. Hadirin dimuliakan Allah SWT. Begitu juga kita bersyukur kepada Allah SWT, di mana kita dijadikan umat baginda Nabi Muhammad SAW, di mana dia salah satu manusia yang termulia di muka bumi ini. Dari Nabi terdahulu sampai Nabi selain daripada Nabi Muhammad SAW. Dia adalah salah satu manusia yang mulia, salah satu manusia yang teguh,
kesabaran dia, keimanan dia, ketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Allah SWT jadikan dia kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW adalah manusia pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kekasihnya Allah. Barang siapa yang mencintai kekasih Allah, maka Allah akan mencintainya. Sebagaimana kita hari ini kita duduk di sini tanda kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak-banyak kita berselawat kepada beliau. Karena ini tanda syukur kita kepada Allah, maka Allah telah perintahkan kepada kita untuk berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berselawat kepada Nabi satu kali, maka Allah Taala akan berselawat kepada diri kita ini 10 kali. Begitu hendaklah mulianya satu orang manusia. Lebih mulia daripada presiden, bupati, camat, RT, RW segala macam. Satu orang manusia yang mulia, tetapi di dalam kehidupan beliau tidak ada tanda-tanda kemuliaan. Sebagaimana raja-raja akhir zaman ni, Pak. Jadi raja kursinya terbuat daripada emas, sofanya terbuat daripada Masya Allah busa yang mahal. Tetapi kekasih Allah baginda Nabi Muhammad SAW tidur di atas ranjang yang lewat. Allah. Beralaskan pelepah kurma. Masya Allah. Makannya 1 hari kenyang, 3 hari lapar. Ini kekasih Allah. Berbeza Pak dengan pemimpin-pemimpin akhir zaman ini. Kalau makanan itu setiap saat dan kadang lewat saja. Kadang-kadang goreng ayam, kadang-kadang goreng kambing. Kadang-kadang makanan ni mie Aceh segala macam lewat. Apa yang minta dapat. Tetapi baginda Nabi Muhammad SAW jadi satu orang pemimpin dunia dan akhirat. Satu orang sosok manusia yang mulia. Tidak pernah dia merasakan kekurangan di dalam kehidupannya. Dia merasa cukup walaupun dalam keadaan susah. Ini yang nak kita tiru. Supaya apa? Supaya kita ni tertunaikan daripada janji baginda Nabi Muhammad SAW. Kata Nabi, barang siapa yang mencintai sunnahku, sungguh ia cinta kepada aku. Barang siapa cinta kepada aku, maka ia di surga bersama. Cintailah sunnah Nabi, Pak. Boleh kita mencintai isteri, ini semata-mata kerana Allah dan Rasulnya. Boleh kita cinta kepada suami, cinta semata-mata kerana Allah dan Rasul. Jangan cinta kepada suami, cinta kepada anak, cinta kepada si kerana dunia. Ini dah salah cintanya. Cintailah siapa-siapa yang kita cintai. Tujuannya adalah cinta kita ini semata-mata kerana Allah dan Rasul. Hadirin muliakan Allah SWT. Ahli ulama katakan, sesungguhnya kita ini adalah manusia ni, umat muslim ni adalah penduduk-penduduk surga. Penghuni-penghuni surga. Tetapi sebelum kita ni masuk ke dalam surga, terlebih dahulu kita diproses. Diproses dulu. Ibaratkan kita ni mau buat mie. Ni mau buat mie ayam misalnya, mie kuning, diproses dulu mie. Daripada tepung, daripada gandum jadikan tepung. Gandum ni ditanam lah dulu daripada bijinya. Kan? Sebelum ni ditanam, tanahnya digarap lagi dari hutan, ditebas menjadi garap, menjadi lahan. Dah jadi lahan, tanam pula bijinya lagi. Kan? Dah tumbuh, disiram lagi, dipupuk lagi segala macam, panen. Sudah panen nanti buah-buah gandum ni diasingkan lagi, dipisahkan mana yang bagus tidak bagus, diolah lagi menjadi tepung. Sudah menjadi tepung nanti diolah lagi. Kan? Menjadi mie, sudah jadi mie diolah lagi, dimasak lagi. Sampailah betul-betul mie siap disajikan. Sudah siap disajikan. Begitu juga kita umat muslim. Hidup di dunia ini kita penuh dengan ujian. Ibarat dengan kata ahli ulama, dunia ini penjara bagi orang mukmin, surga bagi orang kafir. Kata Nabi, dunia jannatan dunia sejunul mukminin jannatan kafir. Dunia ini penjara bagi orang Islam, surga bagi orang kafir, Pak. Maka kita lihat di dunia ini, yang kaya-kaya orang kafir, orang Islam miskin. Kemiskinan bukan suatu kehinaan, kekayaan bukan suatu kemuliaan. Yang menghinakan satu orang hamba, satu orang manusia ini adalah ketakwaan dia kepada Allah SWT. Makin takwa dia kepada Allah, maka makin mulia dia di sisi Allah. Tetapi makin ingkar dia kepada Allah, maka Allah SWT makin murka kepada dirinya. Ada yang muliakan Allah. Begitu juga pada hari ini, Allah SWT telah cucurkan nikmat, beri kita nikmat. Berapa banyak nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Dia nampak, tidak nampak, kecil dan besar.
yang kita rasakan maupun tidak kita rasakan. Seperti hari ini Pak, kita menyangka nikmat angin itu kecil, nikmat udara itu kecil, padahal nikmat udara ini besar Pak. Satu orang manusia kalau tak ada udara pada badannya mati dia Pak. Banyak pun udara mati juga, ya Pak. Nah, contoh rumah sakit Pak, kalau orang dah sakit pasti dia beli tabung oksigen tu Pak. Dibeli udara tu berapa harga? Kadang 300.000, kadang 400.000 satu tabung. Mana Pak? Mahal. Itu makanya satu hari saja. Tapi udara yang Allah berikan pada diri kita, Allah tak minta bayar Pak, gratis. Hiduplah sesuka hati kamu insyaAllah. Seandainya Allah SWT minta bayar dari bulan demi sebulan, kamu boleh hirup udara aku ni. Tetapi setiap kamu hirup bayar 1.000 kata Allah. Mampu kita bayar Pak? Tak mampu Pak. Sebanyak apapun kebun kita, sawah kita, ladang kita, harta kita habis. Ini masalah angin saja Pak. Ya kan? Angin yang Allah berikan pada diri kita secara cuma-cuma. Begitu juga nikmat yang lain, pandangan, nikmat pandangan mata, nikmat daripada Allah. Bukan kita bisa melihatnya kerana kita ada mata, tidak. Banyak orang punya mata tapi tak bisa melihat. Udah kita lihat sendiri Pak. Kita kadang-kadang berjalan kan, kita tengok orang tu buat tongkat dia punya mata, tapi kau buat tongkat. Sementara kita punya mata, kita tak buat tongkat. Maknanya dalam yang bisa membuat kita melihat bukan mata, tetapi yang bisa membuat kita melihatnya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT perintahkan kepada mata untuk melihat. Tetapi apabila nikmat Allah SWT sudah Allah cabut, nikmat mata dicabut, tak bisa kita melihat ini. Ya kan? Sama-sama Pak, sama-sama punya mata. Antara orang buta dan tidak buta itu sama-sama punya mata. Ya. Bedanya itu orang yang buta nikmat pandangannya telah dicabut, orang yang tidak buta nikmat pandangannya masih Allah pelihara. Maka kita bersyukur kepada Allah SWT yang diberi nikmat hari ini Pak, nikmat yang sempurna. Maka kita jaga nikmat yang diberikan oleh Allah SWT. Kita pelihara nikmat kita ni Pak, ya kan? Sebenar-benarnya kita pelihara, sebenar-benarnya kita gunakan. Mata digunakan untuk memandang kebaikan, tangan gitu juga digunakan untuk kebaikan, kaki digunakan untuk kebaikan. Segala apa yang ada pada diri kita ni kita gunakan untuk kebaikan. Kita gunakan untuk jalan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk menolong agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang dimuliakan Allah SWT, agama Allah ni ditolong tak ditolong Pak, tetap agama ni berjalan. Bahkan Allah SWT katakan dalam Al-Quran, seandainya manusia ni tak mau lagi amalkan agama, tak mau lagi ni memperjuangkan agama, tak mau lagi kerja atas agama, maka Allah SWT akan ganti dengan yang lebih baik lagi. Ini ancaman Allah SWT. Kita tak buat dakwah, Allah tak untung. Kita buat dakwah, Allah pun tak untung. Siapa yang untung? Kita yang membuat dakwah. Kita sendiri. Ada yang mulia Allah. Ada satu tamsilan yang diberikan oleh orang tua kita. Satu orang ni Pak, satu orang manusia. Dia ni kerjanya bangunan, tukang bangunan Pak. Dia ni sudah menjadi kuli bangunan ni sudah berpuluh-puluh tahun. Maka terasa di dalam diri dia ni, aku ni jadi kuli bangunan sudah berpuluh-puluh tahun, tapi tak juga kaya-kaya. Rumah tak juga ada. Dah 20 tahun jadi kuli bangunan. Biasa kalau kuli bangunan, orang tukang bangunan ni, rumah dah ada bisa buat masuk kan. Ini orang tukang bangunan tak punya rumah dah berapa tahun. Masya Allah. Berapa tu? Padahal gaji bangunan, orang bangunan ni dia besar pada gaji pegawai Pak. Ya kan? Gaji pegawai paling tinggi kadang-kadang 150 satu hari. Kalau bangunan 200,000 satu hari. Tapi tak kaya-kaya juga. Okay. Maka satu orang pekerja bangunan ni mengeluh dia. Kalau begini, aku pensiun sajalah. Aku tak mahu kerja bangunan lagi. Dah capek aku, tak juga kaya-kaya. Masya Allah. Tak juga kaya-kaya katanya. Maka dia jumpa bos dia, mandor dia. Pak Mandor, mulai hari ini aku pensiunlah kerja bangunan. Malas aku kerja bangunan. Apa gitu kata mandor. Dah 10 tahun aku kerja bangunan tak kaya-kaya. Rumah tak dapat. Apa kata mandornya? Boleh bulan ni sebulan. Kamu boleh berhenti. Tapi dengan syarat aku ni dapat borongan satu ni. Tolong kamu buatkan aku rumah sebagus-bagusnya. Dana rumahnya berapa Pak? 500,000. Tolong kamu siapkan.
Kalau dah siap rumah tu, silakan kau berhentilah, caw lah. Masya Allah. Maka satu orang kerja bangunan ni tetap dikerjakan, Pak. Kerja, tapi dia kerja asal-asalan saja. Biasanya besi-besi 12 dipakainya besi 10. Biasanya besi-besi 8 dipakainya besi 6. Biasanya sebenarnya dia perbandingan 3:1, dibuatnya 5:1. Acak-acakan lah, masang keramik tak pakai ukur lagi, Pak. Sampailah bangunan ini selesai. Ketika bangunan selesai, dia katakan, alhamdulillah bangunan selesai. Jadi aku nampak di pensiun. Kalau gitu menghadap mandor. Hari ini aku menghadap mandor. Bangunan sudah selesai. Pak Mandor, sekarang kerja saya sudah selesai. Saya mau pensiun, minta gaji. Tengok sama mandor. Boleh saya survei rumah yang kamu buat? Boleh, tengok. Masya Allah, rumah tengok saya ngencut. Dinding dah kopak-kopak apa ni, rajut ngencut. Plaster kasar, keramik mencut-mencut, minatnya tak sama lagi. Maka dia katakan, aku dah di sekolah sini. Kamu tahu tak? Rumah yang kamu bangun ni rumah siapa? Tak tahu Mandor, tapi aku buat aja lah. Yang penting kerja aku selesai. Apa kata Pak Mandor? Aku dah di sekolah. Sesungguhnya rumah kamu yang kamu buat ini adalah jasa kamu sekian puluh tahun yang kamu kerjakan. Rumahnya rumah dia Pak dibuat dia. Masya Allah. Begitu sekarang Pak usaha dakwah yang kita buat. Kita buat usaha dakwah sungguh-sungguh ni bukan untuk orang lain Pak. Bukan untuk Atuk Yahya. Bukan untuk Mas Tino kan. Tapi untuk kita Pak. Kalau kita main-main dalam dakwah, nanti pahalanya seperti itulah ketika pembangunannya tadi. Masya Allah. Kita sendiri yang menikmati. Rupanya selama ini kita buat dakwah ni nak buat istana di dalam surga. Sementara kita main-main buat istana. Bahkan Nabi SAW sabdakan ketika kita berzikir kepada Allah, maka Allah SWT perintahkan satu malaikat untuk membangunkan sebuah rumah. Pertama buat pedasi. Ketika itu satu malaikat dia berhenti. Malaikat, kenapa kau berhenti membangun? Rumah belum siap lagi. Macam mana aku nak bangun ya Allah? Sementara bahannya belum sampai lagi. Apa bahannya belum sampai? Yang punya rumah ni tak mau berzikir lagi. Allah. Tak mau berzikir lagi, tak mau buat dakwah. Maka rumah separuh Pak. Macam mana kalau rumah kita buat separuh dah buat pendasi di belum lagi? Kita pening Pak. Beda ada bahan di dunia ni semen, batu, kerikil segala macam bahan ni kan besi. Tapi di akhirat apa? Zikir. Tasbihat. Tasbihat yang kita tasbihkan setiap subhanallah yang kita bacakan, maka akan menumbuhkan satu pohon di surga. Yang di mana pohon yang besar ni berapa besar Pak? Dikelilingi oleh kuda tercepat dunia. Allah. Selama 500 tahun Pak tak sampai-sampai. Allah. Berapa besar Pak? Pekanbaru di sini Pekanbaru berapa jauhnya? 100 kilo lebih. 2 jam sampai. Ya kan? Berapa panjangnya Pekanbaru ni? 100 kilo lebih. 2 jam sampai. Ini 500 tahun kuda mengelilingi. Kuda tercepat di dunia. Tak sampai-sampai 500 tahun. Berapa besar Pak? Lebih besar daripada kota Siak ni. Lebih besar daripada Indonesia ni. Indonesia ni paling ujung-ujung tu kampung Indonesia dia pun Papua. Ya kan? Paling-paling 1 minggu satu apa? 7 hari 7 malam ya kan? Dah sampai dah. Itu kalau pakai pesawat paling 3 jam 4 jam. Ini kuda tercepat di dunia Pak. Yang dikatakan dalam surat Al-Wadiyati apa? Al-Wadiyati yang surat kuda tu. Hati-hati juga kan? Itu kuda tercepat di dunia tu kuda sahabat. Karena satu ekor kuda tu dididik oleh sahabat-sahabat, maka kuda ini berlari dengan kencangnya. Dengan kekencangan kuda yang berlari, orang-orang kafir takut melihat kekencangan kuda Pak, sampai mengeluarkan debu yang tinggi. Ini gawat ni kita dia. Umat Muslim ni ramai nampak ni tengok debu hitam tu. Padahal ni kekencangan larinya kuda Pak. Hati-hati kan kuda yang lari kencang. Begitu Pak. Allah SWT beri kekuatan kepada orang yang beriman, kepada orang Muslim apabila orang Muslim ni yakin kepada Allah SWT. Maka pertolongan Allah SWT itu datang kepada diri kita ni tanam dia sifat yakin Pak. Keyakinan yang betul, tak campur-campur lah kita. Ibaratkan kita beli minyak bensin Pak, kalau dah campur air tu, ya kan, Honda tu tak lancar jalannya dah. Sekejap-kejap mati, kejap batu ya kan. Begitu juga kita dalam agama ni kalau bercampur-campur Pak. Agama dicampurkan dengan dunia seperti itu dah tak lancar jalannya. Biasanya setiap bulan 3 hari keluar kan. Ini 4 bulan sekali 3 hari.
Biasanya 4 bulan setiap tahun, dah 10 tahun pun 4 bulan. Itu pun tak keluar. Kenapa dah bercampur? Tak lancar lagi Pak yang keluar. Seperti saya lah yang duduk sini kan, dah bercampur. Dah banyak campur dah. Kalau dah bercampur Pak, Masya Allah, minyak sama air, kacau lah. Honda ni 1 minggu dah rusak dah, bukan mesin dia. Banyak lagi perlu biaya. Ya kan? Begitu juga dalam agama, dalam dakwah Pak. Kalau dakwah ni sudah bercampur dengan dunia, maka dakwah ni tak lancar lagi Pak. Kadang-kadang nyimpang-nyimpang. Datang kadang-kadang tertib dari Nizamuddin, dari Kebun Jeruk. Ini salah ni. Ada macam ini tertib dah. Awak tak tahu. Ke markas tak pernah. Cara laku tak pernah ya kan. Tiba-tiba awak kelapiah nak gelar tak? Begitu Pak. Tetapi kita dalam dakwah ni walaupun kita tidak bisa 4 bulan setiap tahun, ya kan? Tak bisa misalnya 3 hari tiap bulan misalnya akan ini. Minimal kita duduk dalam musyawarah laku, musyawarah pagi. Ya kan? Amal muqomi kita hidupkan. Kalau tak bisa tali masjid ni setengah jam, kita buat berapa telap. Di rumah gitu juga, buat berapa telap Pak. Allah tidak memandang berapa banyaknya amal yang kita buat. Tapi Allah memandang berapa banyak usaha yang kita buat. Benar ya Allah. Bukan amal yang kita buat Pak. Tapi usaha yang kita buat. Satu orang Pak, anaknya sakit misalnya. Kita disuruh pinta solat hajat. Tetapi ketika kita solat hajat, anak kita tak sembuh. Ya kan? Jangan kita salahkan solat hajat kita Pak. Jangan kita salahkan solat hajat yang kita buat ketika kita solat hajat 2 rakaat anak kita tidak sembuh. Tapi kita salahkan diri kita sendiri. Mungkin solat hajat yang 2 rakaat ini tidak mencukupi untuk menyembuhi anak saya. Tambah 2 rakaat lagi. Tak sembuh juga, tambah 2 rakaat lagi. Tak sembuh juga, tambah lagi Pak sampai dia sembuh. Ini Allah nak tengok kesungguhan kita. Sungguh-sungguh tak? 1 kali kalau bersungguh. Sama dengan anak kita Pak minta duit sekali kan. Tak ada duit kita. Dia anak datang lagi. Pak minta duit, tak ada duit gitu Pak. Datang lagi. Biasa datang dia lagi. Bantai naik tariknya baju kita. Duit Pak. Sakit juga telinga awak ni kan. Duit mau tak mampu ya duit ribu lah. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Tak semudah itu Allah SWT memberi kepada satu orang hamba-Nya Pak. Sekali minta, ya Allah, aku minta ni, langsung kasih, tidak. Tapi Allah nak nengok oleh usaha kita di sejauh mana usaha kita yang kita buat. Bahkan ketika Allah sudah beri pertolongan, memang di saat genting-gentingnya Allah beri kita pertolongan. Tak ada lagi di rumah kadang-kadang tak ada beras. Lampu mati pula, kucing tak ada, Masya Allah. Air tak ada pula, kita kering semua dah. Allah. Tak ada yang bisa dimakan. Ya kan? Tak ada yang bisa dimakan di rumah kita ni Pak. Disitulah kesempatan Allah SWT memberikan pertolongan kepada diri kita. Di saat genting-genting Pak. Allah memberi pertolongan kepada satu orang hamba bukan di saat kita lapang Pak. Sebagaimana satu orang sabiah dia. Ketika dia menaik 1 ekor unta, maka dia terdengar, ya kan, suaminya dalam keadaan meninggal dunia. Ketika dia turun daripada untanya, maka dia kerjakan solat 2 rakaat. Ya Allah, doa dia kepada Allah SWT. Dengan asbab dia solat 2 rakaat, suaminya siuman lagi, hidup kembali. Maka satu orang sahabat ini hidup selama 1 bulan. Ketika nyawanya sudah diambil oleh malaikat, kau kembalikan nyawanya, karena dia ini masih banyak orang butuh sama dia, balikan lagi. Ini satu orang sahabat Pak. Begitu juga sahabat-sahabat yang lainnya, untanya mati, solat 2 rakaat, hidup untanya. Kalau kita tidak Pak, kita setiap saat kita solat bukan menghidupkan yang mati, tapi mematikan yang hidup. Allah. Mematikan yang hidup. Solat Allah, dikit yang menyambung Pak, mati. Ya kan? Di dalam solat ada kezaliman. Untung sama nyamuk tampar, Pak, mati nyamuk. Ya kan? Betul dia nyamuk, tapi nyamuk ni makhluk Allah. Dan kita sedekah kan ada. Setiap yang bernyawa ini makhluknya Allah. Setiap nyawa Allah beri dia rezeki. Setiap nyamuk yang nempel pada diri kita ni bukan karena nyamuk Pak, tapi Allah perintahkan kepada nyamuk gigit tu badan setino. Naik darah dia, rezeki kau ada situ tu. Allah. Ya kan? Dia tepuk ya. Sebetulnya kita bagi-bagi rezeki Pak sama nyamuk itu. Mungkin rezeki kita berlebih diambil sama nyamuk. Dan nyamuk pun ngambil rezeki kita bukan yang bersih, tapi yang kotor Pak. Nyamuk makan darah kotor bukan darah bersih. Ya kan? Ada yang dimuliakan Allah. Begitu juga kita hari ini Pak. Kita jalankan perintah Allah, kita jalankan agama ini dengan sungguh-sungguh.
kan? Ini semata-mata bukan nak menyenangkan Allah, tapi nak menyenangkan diri kita. Yang dimana Allah Ta'ala kegoncangan di akhiratnya lebih tinggi daripada kegoncang itu. Banjir bandang yang di mana tu? Anjur. Masih Anjur itu Pak, belum seberapa lagi Pak. Itu kalau kita tengok, kita tengok di video tu, orang ambil tu ngeri dah Pak ya. Seandainya anak kita hanyut situ ngeri dah Pak. Ngeri kan? Ngeri Pak. Pasti kita ngeri. Mungkin ibunya, mamanya, bapaknya mungkin pengsan yang mana kalau hanyut guli-guli gitu kan. Tetapi hadis Ta'ala ketika di akhirat nanti, di alam akhirat, di alam barzah nanti, di sirat, di mizan, di masyar, di nerakanya Allah lebih parah lagi Pak. Yang dimana di dunia ini hukumannya tak seberapa Pak, dibandingkan dengan akhirat 69 derajat. Api di dunia 1 derajat, di akhirat 69 derajat. Kalau kita tengok anak kita dibakar di dunia ini, nangis sudah. Apakah kita hari ini ada nak nangis ketika anak kita dibakar di akhirat? Tak ada Pak, sekarang belum nampak. Tetapi suatu saat nanti akan nampak. Kapan kita nampak? Di dunia ini sudah nampak. Apabila satu anak kita meninggalkan solat, dia tak solat, selama dia ini sudah balik dia tak solat, tak kita perintahkan dia solat, maka dia ini menjadi bahan bakarnya neraka. Kadang-kadang kita tengok saudara kita tak solat, bapak kita tak solat, mak kita tak solat, santai je Pak. Santai je, kasih makan, kasih minum, ikram. Santai je kita Pak. Padahal kita dah melihat sendiri apa yang akan terjadi pada diri dia. Oh, anak saya kan masih kecil, baru balik. Biarlah umur dia dewasa. Sampai tak umur dia dewasa? Tak sampai Pak. Kematian itu tak mandang bulu. Kematian itu tak mandang bulu Pak. Yang kecil, yang besar, cabut saja. Kalau Allah perintahkan cabut, ya cabut. Makanya Nabi SAW perintahkan kita untuk ziarah kubur Pak. Ya kan? Ziarah kubur tujuannya apa? Untuk pelajaran bagi diri kita. Tengok kubur tu. Ada yang panjang, ada yang pendek, ada yang kecil, ada yang besar. Intinya apa? Berarti kematian itu tidak mandang bulu Pak. Yang kecil, yang besar, yang tua, yang muda, mati. Orang kaya, orang miskin, ya kan? Rakyat jelata, presiden, bupati, gubernur, segala macam mati. Apa tak mati? Contohnya Firaun, zaman berapa tu Firaun? Tahun berapa tu? Berapa yang banyak Firaun tu, raja Firaun? Sampai sekarang ada Firaun tak? Tak ada, dah mati. Ya kan? Begitu juga Korun dah mati. Korun dah mati, Firaun dah mati, Ubay bin Khalaf dah mati, Abu Jahal dah mati, Abu Lahab dah mati, ya kan? Semuanya dah mati dah. Ya kan? Seandainya mereka ini tidak mati-mati, maka dunia ini akan penuh Pak. Tak ada tempat tinggal lagi Pak. Lagi zaman dulu, zaman sekarang ni tak mati-mati orang semuanya. Ya kan? Setiap tahunnya dia di sensus tu berapa penambahan penduduk. Tak tahu kita Pak. Lagi tahun dulu sampai sekarang ni, Indonesia dah penuh, maka sengit dah. Maka air tu masuk balik ke sampan ya kan, dah sengit dah masuk air tu lagi. Ya kan? Kalau dari zaman dulu sampai sekarang ni tak mati-mati, penuh dunia ni. Maka Allah ni Maha tahu. Allah ni Maha tahu Pak. Daripada kehidupan kita di dunia ini seperti bulan sebulan. Ini dia ni bisa seperti ini kata Allah. Dia amalnya sikit-sikit je ni, tak bisa dia banyak ni. Tak bisa dipas-pas. Tapi setiap dia buat amal sedikit, walaupun sedikit dia buat amal, tengok usaha dia. Mereka juga tengok usaha dia. Ada usaha dia tak? Ada ya Allah. Kau usaha dia tu kata jangan amal dia. Walaupun 2 rakaat solat tahajud kita. Walaupun 2 rakaat solat tahajud kita Pak. 2 rakaat solat tahajud satu orang mukmin dengan berusaha, dengan sungguh-sungguh, susah payah. Ya kan? Sama dengan orang yang solat rakaatnya 50 rakaat. Solat tahajud 50 rakaat. Tapi tak sungguh-sungguh dia. Seperti ini tarawih ni kan, ada yang 23, ada yang 11 ni kan. Kadang berbeza pendapat pula. Nabi buat 11, 23 kan. Kalau 11 dibuat secara sungguh-sungguh sesuai dengan adab-adab yang ditentukan, syarat-syarat yang ditentukan, dibandingkan dengan 23 tapi asal-asal saja Pak, jumpa ada di paket tangan tu. Kalau solat tarawih tu 23 rakaat paling 15 minit. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak pun seterusnya. Lepas tu dah ulang lagi solat ni. Ini diperbandingkan Pak, amal. Walaupun sedikit, tetapi dia ni betul-betul dia ni mengerjakannya dengan yang banyak, tapi tak betul-betul dia mengerjakan. Ya kan? Hanya untuk jadi bahan pertandingan saja. Kami solat paling cepat di dunia. 5 minit selesai tu dia kan, masya Allah.
Dengan itu 7 menit selesai itu tiga anda pening pula wala. Macam mana baca apa tiga anda? Ya kan? Sedang membaca Fatihah pelan-pelan aja banyak salah-salah. Apalagi yang tak baca Fatihah, ya kan? Ada yang dimuliakan salah. Jadi usaha dakwah Allah Ta'ala untuk meluruskan kerja dunia. Dalam dakwah tidak melarang kita ni untuk kerja dunia. Jangan kita ni salapan, kadang-kadang kita tazkir anak sekolah, tazkir orang awam, kerja ni sementara. Dunia aja tak boleh. Dia tetap kerja dunia, tapi dia diarahkan macam mana usaha dakwah ni meluruskan dunia dia. Meluruskan dunia kita apa? Seperti pedagang, dia buat dakwah, dia berdagang dengan sunnah. Seperti orang kantor, dia di kantor bekerja di kantor dengan sunnah. Seperti petani begitu juga. Seperti orang pasar begitu juga. Seandainya seluruh manusia yang sudah buat dakwah, kenal dengan dakwah, kenal dia dengan agama, insya-Allah Pak. Tak ada tipu menipu daripada jual beli lagi Pak. Sebagaimana sahabat kita Pak. Kan satu orang mengingat Umar bin Khattab. Jangankan masalah besar, masalah minyak wangi aja pening dia. Ini kan dengarkan kita sahabat. Ketika minyak wangi datang kepada Umar, maka Umar ni suruh timbang naik bagi-bagi. Kata istrinya, saya lah timbang, tak usah kata Umar. Siapa lagi yang siap timbang minyak ni? Kata istrinya saya. Diam je Umar. Gitu juga, sampai 3 kali diam saja Umar. Kata Umar, bukan aku ni tak mahu ngasih kau timbang minyak wangi. Aku takut nanti ketika kau pegang minyak wangi, tangan kau tu kena minyak wangi itu, harum minyak wangi dapat sama kita. Begitulah telitinya sahabat. Kalau kita tidak, kan sapu sajalah. Sapu sajalah, Masya Allah. Ini Pak, usaha dakwah ni tujuan itu Pak. Untuk meluruskan kerja dunia kita. Muamalah, muasyarah, akhlak kita. Muamalah, muasyarah dan akhlak kita. Maka apabila kita buat dakwah sungguh-sungguh, nanti muamalah kita akan baik, muasyarah kita akan baik. Muamalahnya apa? Dengan orang lain, berhubungan dengan orang lain. Ya kan, seperti jual beli, ya kan, sistem perdagangan segala macam, muamalahnya macam mana ni. Begitu juga muasyarah dengan anak, dengan isteri, keluarga, dengan isteri ni, ya kan. Dek, abang nak keluar 3 hari ni, 4 bulan ni dek. Macam mana lah bang, abang keluar 4 bulan ni bang, apa yang abang tinggalkan? Ini bukan salah isteri kita Pak. Salah kita Pak. Kita tak buat amal sungguh-sungguh di rumah, tak buat makomi di rumah sungguh-sungguh, maka isteri kita membanting. Ketika kita mau berangkat 4 bulan, tak usah berangkat bang. Ini banyak ni, beras tak ada. Utang banyak ada. Membanting. Tapi kita buat amal di rumah kita, buat makomi di rumah kita seperti ta'lim, seperti al-Quran. Kita buat makomi kita di rumah sungguh-sungguh, kita bawa anak kita, kita bawa isteri kita. Ketika kita mau berangkat dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah, insya-Allah berangkatlah bang. Apa yang kamu tinggalkan? Allah dan Rasul. Pernah nak isteri kita bilang Allah dan Rasul? Tak pernah. Jangan yang keluar 4 bulan, keluar 3 hari. Banyak minta dia. Segala macam nak diminta. Ini lah Pak, kefahaman. Maka kita buat amal di rumah kita Pak. Buat amal rumah sungguh-sungguh, buat makomi di mualah kita sungguh-sungguh, insya-Allah. Dengan sendirinya Allah SWT selesaikan masalah. Saya dulu Pak, 4 bulan pertama saya tak ada pakai tapakut. 4 bulan kedua tak pakai tapakut. 4 bulan ketiga tak juga pakai tapakut. Sekarang ni berubah dah keimanan, keyakinan sudah berubah. Ada pun tapakut tak boleh tak berangkat-berangkat. Kenapa? Karena orang yakin lagi kepada Allah, orang yakin kepada usaha dakwah ni. Musibah. Ini saya sendiri yang merasakan Pak. Pasti Pak. Saya sendiri yang merasakan. Kalau dulu tak ada pandang-pandang, Allah kuasa, Allah tak kuasa. Isteri tinggal macam mana tinggal ni tak ada tapakut, Allah dan Rasulnya. Kalau diceritakan Pak sejarah orang ni nangis dia semuanya, ya kan? Tapi kita ni bukan untuk menceritakan masa kita ya, aku cari gitu. Tetapi kita tujuan kita buat dakwah ni macam mana kita ni sama-sama, ya kan, istiqomah kita dalam dakwah. Sungguh-sungguh kita dalam dakwah. Apalagi gonjang ganjing sekarang ni, masalah ini masalah itu sekarang sudah diluruskan. Agak tinggal kita aja yang menjalankan Pak. Jadi untuk ibu-ibu dan bapak-bapak di sini boleh, ya kan? Usaha dakwah ni intinya pengorbanan. Bayan tak boleh panjang-panjang, tazkir yang panjang. Kalau bayan panjang-panjang nanti telinga sakit, kan? Jadi tazkir panjang. Boleh ibu ni, ya kan? Dakwah yang prodinya dikuatkan, tazkir yang ada di dalam. Kapan 3 harinya, yang belum 3 hari, kapan keluar 3 hari, yang sudah 3 hari 3 kali, kapan 15 hari, 10 hari.
Begitu juga hijalnya tazkir, ibu di dalam tazkir dengan kasih sayang. Apabila sudah ditazkir nanti, mari nanti sama-sama kita doa insyaallah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Terima kasih telah menonton dan mendengarkan perkataan yang baik. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, dan hati akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.